kuligipa bimung list kagatsa ma·srang nok, nijima chakna man·jangade. Hello, ripengrang, rimchaksotaia angni gitalgipa video-ona. Diming iako mikki dike nika ba moa, de mikki de ong·jane, ide on·tisa mata da, koda dake dakaro jakskochi. Dimina, ke iaba mata, kelki nanga. Dimine gingtingba mata, ianoba mata, tikse sa·dikenga, auna miksunan dakple maibeng jroenga, chi nangata man·jaenga, sabun nangata man·jaenga. Dimina na·simangna video-ko ra·batenga. Ian abi Bijli Raniko saksa me·asani inatgipako mo. Bijli Ranini bimungkon man·pagijasa video tarirakpakon, Bijli Ranini bimungkon man·janakon, Baljini Rani inesakon, man·jora maina tarisanga. Chaktaie datenga abitangade, abitang jokona. Bijli Rani inesan ong·aba, bini YouTube channel jakkalara, YT jakkalara dita rutpilengaha, chasongni chasong ong·pilengaha, dakonan Bijli Ranini bimungkon man·kujane, Baljini Rani inesan ong·ane, ga·suteha nang·ni bimung donaba da·nang. Bimungkode silkale donpabo, man·en dike minga dakama, man·jan dike minga dakama. Wagam mara gipi wagam dakaiamo, abi Bijli Rani. Wagam mara silpa kakal wagam silgijakon, mara rakaia. Wagam mara ing·ano bang wagam pe ing·ade ing·adokgipa gui sa·simsmaiakon wagam gitchik pila. Wagamko natjama, lekin gitchakara gipi wagam dakpilaia. A·koloni ong·katemina, node. Ramarango nikakgipade kenpilgen da·nang mo, abi Bijli. Bijli Ranikon, Baljini Rani Ranikon ade nikakemang ka·dinga aro video-ko nikemingna. Aroba YouTuber-rangkora takengmang, dada takengmang, dada New Birth-ni video rarakosa nikai niming dena dakenga. Nikpaigen da·nang tarigiparangde taripaenga. Nang·koba tarigenchimba, nara maina wagamkon dike mesoksmaia. Nang wagamkon chi ku·kipe tari, ku·kipe dongode, dike alimrang tari dongode, nang·koba tarigenchimba, ora nang·ni wagamara dakpilaia. Wagamon chingbri chingbra dakaia, ro·maiban. Ro·ong ge·sa dal·ako dike sikse baton, wagamon bangkange dongpilgen. Jaksi ge·sa dike skrokaton sakpilgen wagaman, dike ing·ani gimin tarijenggen, nang·kora. Dikman chinga tariatengaba, nang·kora, niksogenokbanaba. Demna, nikangna man·gen ia, abi Bijli Raniko dokna am·engana, jeo nika bildape dokna am·engana mo. Atte ge·sa, turi ge·sa ra·e dongsoaibone, abi Bijli nade wagam dal·dala dakatode nade. Dongjoaha, wagam eng·gipachin sarokataiode. Demna hai video-ko niangbone, abi Bijlimang, ia wagam, gipi wagam dakgipani video-ko niangba na·simangna joljol mesokatgen. Hai, start ka·na. Ananba YouTube open ka·togen. Taking, ia New Birth, taking. Bichon age update ka·na mikron niksangja. Ma YouTube-kon takingmung New Birth nasan tariama. Danba mikkang dabangbak, danba mikkang namangbak, dike dalako, danba taking, danba New Birth. Iarangna age YouTube-o update ka·na man·ja. Sakgipakon YouTube kuligipa bimung list kagatsa ma·srang nok. Nijima chakna man·jangade. Aro saksa, Baljini Raniba. Sawa sawa jikko ariniko. Mama New Birth nangana ong·ja. Ia YouTube kuligipa Baljini Ranikon nidikgenjok. Ia Baljini Rani, Tiking, aro New Birth. Saksa saksa nade. Ia, wagam chingje ka·o nangade. Matchode. Dike tingin charosap. Yu, dokli. Nijima chakna man·ja. Kusik masil bang parak ia. Maiba Baljini Rani nakba. Nijima chakna man·ja. Michima ma. Nakpale sa. Singa ka kaya sama. Mo, sa mentam. Sel ka pa sa sa na kaya sama. Nisiba. Matchukani u. New Birth ma. Takini ma. Rongpapon ka. Imto sikura isu ka rakam Baljini Rani ko ani. Dipa nama. Pas pas nama tik siang anak mara sang ne. YouTube palo nak anak sel ka siang. Na nak YouTube pal dak lo de mayo gen. Angade chongipa mande ong·ba. Wakan chingching kau na susah ka ore. Kus pesa taja. Mandeko nidika. Ande jion ka naso topat de watata yande. Salam mandirang mai tak mande. Wakan tak kai menjel kau na susah ka.